Helo, croeso nôl i Minecraft Cymraeg. Ond heddiw, dwi jyst eisiau dweud, sori am ddim mynd â fideos I fyny am rili hir. Ni bod yn sal, dwi dal yn sal ar y funud. Ond dwi ddim am wneud penod wan, ar ôl hyn, dwi am wneud penod. So, heddiw, dwi am dan chi, wel, dwi am wneud server. Ac os da chi'n gwybod beth I server, na dan chi wan. So, amol chwaraewr, so da chi am mynd ar hwnna, da'r ychwanegu Gweinydd, dwi'n meddwl, dim server. So, be fysa fo, di ddim yn gweithio ar y funud, ydy mae am bod, dyma beth am bod yn server fi. So, iawn, ond a'ch gweld, diom yn gweithio. O na, sori, dim hwnna dio. Hwndio. Iawn. Hwnna fysa un fi. Ond dos na ddim un eto. So play.crazycraft.org. Na beth sy'n mynd I bod yn server fi. So dwi am dileu hwnna. Ac ia, dyna beth dwi isio neud. Ond wan, dwi jyst isio dans chi sut I mynd i'r lleuad. Ia, mynd i'r lleuad. So, dwi am llwytho mewn i'r byd wan. Disgwyl I fel server. Ond os da chi I gael wrth mynd ar hwnna, sgwennu fo mewn. Ond dio ddim allan eto. So, beth a'ch angen I ni roced? Da chi angen yr mod yma ag rocket launch pad. So, da chi'n rhoi hwn mewn siap o 9 a dwi mewn I siap yma. Wedyn, ti roed roced I lawr a roed fuel loader o thymol fo. Dyn, beth gwneud? Roed hwn I mewn yn fyma ac just car ymlaen neud hynna. Iawn. A wedyn, ia, dyna fo. Hwna di gorffan. Load fuel. Ti'n mynd I mewn hwn, pwysio F. Mae'n rhywbeth yn bod. O, dwi'n gwybod beth io. Di gorau gael battery. A rydw mewn I fyna a wedyn load fuel. So, di am disgwyl I hwnna mynd I fyny. Iawn, mae'n di gorffan wan. So, F, a mae hwnna'n mynd I fyny. So, dwi'n pwysio space bar, disgwyl I roced fi mynd I fyny. O, mae'r sŵna'n cweit uchal. So, bym ryd o lawr. Iawn. Okay. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Blast off. Yay, so fi sy'n controlio roced wan. Dwi am mynd ar fyna. Joc. Hwna, dim grasio. So fi sydd yn controlio hwn. Yr byd yn fyna. Dwi'n nad pasio'r byd. Yay. Bi mewn I roced. Lle mae'r ffenast? Yes. O, ma' hwnna am gorffan. Iawn. Disgwyl ni hwn cyrraedd y lleuad wan. Da ni yn mynd at y lleuad. Dyd. Mae o'n rhoi dewis I chdi. Dim meddwl mae'n digwydd wan. Mae'n rhoi dewis I chdi I mynd i'r lleuad, mynd I fyma, neu space station. Ond dwi ddim di neud hyn eto. So, i'r lleuad, send to dimension. Ag, gawch chi gweld beth sy'n digwydd o'n. Send to dimension. O, iawn. Dwi'n gorau alafu lawr. Lle mae'r lleuad? Dwi methu gweld y lleuad. Mae fyna. Ddim crasio. Dwi wedi bod yma o blaen. So, Be dwi'n neud? Shift.
Wwan fi'r lleuad. So dwi'n gallu cerdded rownd. Dwi'n neud o'n rili uchel. A mae yna traed yn dilyn fi. Wel, dim traed. Olion traed. Dwi'n gael fflag fi. Boom. Hwna'n fflag fi. Croen fi. Iawn. So, wwan dwi'n yn lleuad. Dach chi'n gallu gweld bob dim. Dwi angen edrych pa bloc di hwn. Mae hwn yn moon turf. Ag, title.moonblock.null.name. So, hwn dwi efo. Dwi'n gweld os dwi'n gallu gael hwn. Hwn. So, dach gallu adeiladu efo hwn a stwff. A gwan dwi am mynd yn ôl. Rocket fuel pad. Neud hyn. Heian rocket. Dwi angen droed pethau fo eto. So, search mewn fuel. Bucket. Ag angen tipyn bach o hyn. So, ddim gael trio nhw. Fuel loader i mewn. Eto. Roed yr battery yna. A roed hyn mewn. Dach chi'n gallu neud hynna, wan. Mynd i mewn i fyma. F. Pam di hwn ddim yn mynd i fyny? Si anhofio. Iawn. Beth sy'n digwydd? Methu clicio dim byd. Sut dwi'n mynd off hwn? Na, iawn. Wwan dwi'n gallu mynd. Dwi am edrych trwy hyn, just i gweld stwff. Ag nes i gweld rhywbeth hefyd. Dwi amdano chi hwnna hefyd, a wedyn gorffan hwn. So cofiwch, joiniwch server fi pam dwi'n ddim am barod. Iawn. Hyn, di'r stwff o'n eisiau danos. Edrych am y stwff. Iawn. Hwna. Iawn. So, wan, dwi angen disgwyl i'n mynd i fyny. Mae'n dyd yn ochr, os da chi'n gallu gweld. Yr ochr chwith. Dach gweld os dwi bron a cyrraedd yna. So, dwi bron a cyrraedd yna. Disgwyl i pen fi mynd dros yr llinell yn y top. Iawn. Send to dimension. So, dwi ar parachute fi yn mynd i lawr i'r byd. Na, chest! Na! Cysg, dwi'n meddwl. Dwi'n methu gweld yna. Iawn. Ag heilodd stwff yn eisiau danos. Dwi am wneud hyn. Dim byd yn fy mana. Iawn. Trapdoor. So, sa chi'n gallu neud hyn. Da chi isio cuddio beth ffwrdd ar rywun. Da chi gallu mynd i fyma. Cofio hwn 1, 2. Ac da chi gallu agor o.
Iawn, so peth nesaf eisiau danos, secret lever. Chwa mynd yn bloc, dwi angen drws wan. Oce. Rhoi drws mewn. A dych gweld, gwellu agor hwn wrth clicio arno fo. Iawn, so yr un nesa, secret stairs. Dwi gallu just rhedeg i fyny hwn. So, just adeiladu'r bath yn fyma. Dach gweld mae hwn yn gallu hefyd floatio. Hedfan, meddwl. Okay. So, dwi ddim yn neidio wan. Grisiad i hyn. A dwi eisiau cydda fyny fo. Oherwydd grisiad i o. Ond, ia. Okay. Di'n ddim yn gweithio mor dda. Ond, ti just gorau trwsio fo fel na. A wedyn, grisia. Okay, yr un nesa, secret chest. So, da chi isio gadw fi neu bath. Gweld, os da chi isio gweld, da chi isio cuddio stwff yna. So, da chi mynd i fyma. Naci, dim fyna. Da chi am mynd rwla yn fyma. Nes i just pwysio bwtwm wan. Diolch yn gweithio. Na di, dio ddim. Pam dio ddim yn gweithio? Na. Come on. Dydi hwn ddim yn gweithio. Lle, nes i bwysio bwtwm wan. Jyst am mynd â fel ma. Mae'r peth newydd ma pam ti gorau bwysio rhywbeth. Pam ti gorau bwysio /2 gwaith. Mae'na really ddim yn offi fo yna faint. So, wan, da chi eisiau cuddio stwff diamant chi. She's gwneud diamond yn anghywir. Rhywsut. Da chi eisiau cuddio stwff chi. Da chi allu gael o'n secret chest. Roed hwnna lawr. Dim byd drwg. Dwi'n gallu edrych yno fo. Person man brifo fi. O na. Iawn. Bron am arw fyna. So, da chi eisiau cuddio'r bath. A da chi'n gallu agor hwn. Peth olaf. Dim byd drwg yn fy mana. Ia. Drws sy'n agor a cael. O na. Ond y beth i digwydd. Dim yn drws. So, diolch am gwylio, neu gweld chi eto'n penod 16. Diolch.